õnne imelised varjundid, materiaalse maailma õnne. Üks on see, et õnn on suhteline, jah? Nagu materiaalses maailmas kõik on suhteline. Miks ta on suhteline? Sellepärast, et näiteks Vene sõjaväes ma unistasin lihtsalt 5 minutis, kui ma saaks oma Mustamäe korteri köögis lihtsalt üksinda istuda, see oli nirvana. Ja kui sõjaväge läbi sai, siis territooriumid välja minnes ma tundsin ka, et ma olen nirvanas. Aga pärast tuled koju, omal ajal enne sõjaväge pärast, nagu kuidagi ei ole seda, et materiaalses maailmas on siis see küllastumise seadus. Ja siis küllastad, ostsid mingi asja, said, küllastasid, eks ju, või pärast ostsid ja pärast ei, et see ei ole päris see, eks ju. Või siis ostad selle asja, pärast seda vaatad, et nautisid küll, aga see hoopis tegi mu elu hullemaks. Et see nagu kaalukategooria on nagu kindel, et selle üle nagu keegi saa vaielda, et nii on elus, eks ju. Ja siis me jookseme nagu kuskil Saharas miraaži järgi, eks ju. Et kohe. No okei, ei ole tark jutt, eks ju. No ja siis öeldakse hingel on ka 2 omadust, eks ju. No ta tahab kannatustest vabaneda ja ta tahab nautida, eks ju. See on nagu, aamen kirikus, eks ju, nagu suhkru omadus on magus olla. No ja siis me jookseme siin, eks ju, ja siis, ega siis see peab olema mingi hetk, see näts on ärid nii kaua, et mingi hetk tuleb siis kas Jumal või väike valikuvabadus, mingi Jumala esindaja, eks ju, kes räägib sulle mingist nirvaanast ja Krishna lookast, vaimsest maailmast, kus on võimalik, et kõik on hästi ja igavesti veel ka veel. Et ei olegi nagu algust ja lõppu, ei ole surma, ei ole hirme ja kadedust ja me oleme nii kaua sellest eemal olnud ja ühiskond nagu propageerib neid teisi nõnda niimoodi õnnevalemed, millest ma rääkisin. Et siis sa lihtsalt vaatad nagu muinasjutte või mingit filme, et kus on see nagu korraks. Ja siis sa veel vabandad ka, et see on lihtsalt nii, et elu ongi selline, peabki olema nagu selline, vahepeal kärbes ja vahepeal mesine, vahepeal nektar, vahepeal nagu välja heitud. Et muidu me ei saaks aru, et nektar on. See on selline materiaalse maailma see või siis nagu inimesed, kes jätavad keha, ütlevad ka, et vähemalt mu lapsed kannavad minu seda edasi, eks ju. Isegi mina ei tea, vanaema, kes, mis. Et leiavad nagu neid vabandusi, et pärast surma on kohvik, kus me saame kokku kõik ja siis naudime joome teed. Igasuguseid sellised armsaid nagu vabandusi otsime, mis on tegelikult naivistlikud ja kui seda algset igavest õnne, kui sa kas see teooria saas aru, mis on nagu igavene ja mis on ajutine, hingele või isegi selles kehas sa saad aru, eks ju. Mis on sügavad suhted ja mis on selline hetke kirg just kui armumine. Siis peab tegelema transformatsiooni, et kama teeva ka, eks ju. Elus olend, kes armastuse eest vastab, ka seal oma nooled, liljanoored lased ka südamesse, sa armud sellesse objekti, sellesse autosse, sellesse majasse, sellesse elus olendisse positsiooni. Ja ta läks Krishna juurde, et Krishna, tegi välja, kutsus nagu Krishnat välja, et okei, et Krishna ütles, ta vai tule, ja siis ta lasi oma neid armastuse nooli ja ei saanud pihta, Krishna tantsis nii kiiresti. Lõpuks pani oma nooled ja vibu ära, istus maha, vaatas siis, kuidas Krishna tantsib, et armuda sellesse jumalikku igavesse armastusse, omakusu püüdmatu siis tingimusteta armastuse nagu kruuvi ja siis vahet teha nagu läbi analüütika, sellise külma mehaanilise, teoreetilise analüütika saad aru, et mis on siis selle materiaalse õnne just kui kvaliteet, eks ju, kui sa ehitad õnne keha peale või vara peale või positsiooni peale või välise ajutise ilu peale ja nii edasi, eks ju, või siis jõu peale, et ma jõud tõstan kangi, eks ju. Vot nii, et see ümberlülitus ongi see vaimne protsess, et ümberlülitus see õnne kvaliteedid, saad aru, missugused on erinevad õnne kvaliteedid.